Selamat datang di Kampus Politeknik Ilmu Pelayaran Makassar. Personal protective equipment.